Niezależnie od tego, w którym kierunku pójdzie dalej ta recenzja, muszę przyznać jedno. MSI zaimponowało mi tym, że podjęło rękawice i zdecydowało się na zastosowanie trochę innych przełączników mechanicznych niż te sztampowe obecne w większości produktów. Mamy Blue, Redy, Blacki, Browny najczęściej, a przed Wami GK50 wyposażona w Kailh White Box. Zapraszam do oglądania, zobaczymy sobie, co potrafi ta propozycja w cenie 399 zł. Times we had, now it's so sad. Going down with the click. Gangsters, hustlers, pimps of your economy. Times we had, now it's so sad. O premierze Vigor GK50 Elite dowiedziałem się w zasadzie na chwilę przed tym, gdy dotarł do mnie sample testowy. Mam zatem wrażenie, że peryferia nadal pozostają tutaj pewną niszą wśród masy hardware'u oferowanego przez smoczego producenta. Szkoda o tyle, że wyraźnie marka coraz lepiej radzi sobie w tym segmencie, a dobór nietuzinkowych przełączników jest tego najlepszym przykładem. Co do pudełka, pozostaje ono raczej klasyczne, jeżeli mowa o zewnątrz. W środku również bez fajerwerków, że tak ujmę. Klawiatura, narzędzie do ściągania nakładek oraz dwa dodatkowe kickupy, Alt i Control, które w odróżnieniu od tych obecnych na urządzeniu są wypukłe, co ma pewnie poprawić ich wyczucie w trakcie rozgrywki. Podpórka pod nadgarstki nieobecna, a jak mam być szczery, to w opakowaniu nie natknąłem się także na żadne broszury czy instrukcje. To, co może i z pewnością podzieli osoby spoglądające na GK50, to design. Z jednej strony bardzo ładny, wyraźnie szczotkowany metal i ostre cięcia korpusu dopełnione czarnym, grubym plastikiem. Z drugiej kęciaste nakładki ze znakami i symbolami, na które wolę nie spoglądać zbyt często. Krzykliwe, rozlazłe, momentami przesadne. Szczęście w nieszczęściu, bo zaczepiając o wykonanie kick-upy są ABS-em, który zbiera odciski palców, a z czasem zatraci swoją pierwotną fakturę, zacznie błyszczeć, więc nie miałbym żalu, aby wymienić tutaj nakładki właśnie na eleganckie PBT. Do spasowania przyczepić się nie mogę. Na biurku GK50 sprawia wrażenie dosyć smukłej. Rzeczywiście nakładki nie są zbyt wysokie i w porównaniu do przykładowego innego mechanika tuż obok dolna linia klawiszy jest wyraźnie niżej, co poprawia ergonomię pracy. Charakterystyczna pozostaje także spodnia część obudowy. Jest to oczywiście tworzywo sztuczne. Znajdziemy tutaj 6 pasków z gumy mających stabilizować nasze urządzenie, a poza tym 2 z nich są integralną częścią nóżek, więc możemy również wyregulować kąt nachylenia. Poza tym z centralnej, mocno żłobionej części wychodzi przewód w oplocie, który nieźle układa się na biurku. Problem pojawia się natomiast spoglądając na kwestię sztywności naszego produktu. O ile bez rozłożonych nóżek nie da się odczuć żadnego uginania, tak po uniesieniu w centrum tworzy się wyraźnie osłabiony segment bez wsparcia, no i efektem pozostaje właśnie uginanie przy bardzo mocnym naciśnięciu. Wyłuszczam to, chociaż oczywiście przy normalnym pisaniu czy graniu takowego sprężynowania tak czy inaczej nie odczujecie. Moi drodzy, oto element, który zdecydowanie najbardziej intryguje w obrębie GK50 Elite, przy okazji również wyróżnia tą klawiaturę na tle konkurencji. Kailh White Boxy. Przełączniki być może dla części z Was zagadkowe, natomiast z pewnością nie ma sensu się ich obawiać. Bardzo fajne switche z kategorii klikających, które swoją charakterystyką najbardziej przypominają Blue z takich znanych mainstreamowych, natomiast uważam, że ich praca jest znacznie lepsza. Są sprężyste, przy okazji odrobinkę cichsze, jednocześnie niezwykle równomierne i brakuje w nich takiego metalicznego podźwięku, który potrafi się w niebieskich switchach zdarzyć. Jeżeli chodzi o specyfikację, 50 gramów nacisku, przy okazji również punkt aktywacji 1,8 mm, no i do tego żywotność na poziomie 80 milionów kliknięć. W tym momencie natomiast będziecie mogli posłuchać, jak te przełączniki brzmią. To definitywnie przełącznik, jak mówiłem, nietuzinkowy, szczególnie wśród mainstreamu, no i znacznie częściej spotykam go jako opcję do wyboru w produktach customowych i semi-customowych. Cieszę się zatem niezmiernie z tego eksperymentu, bo wśród wielu przełączników to właśnie White'y w kategorii kliki są jednym z moich ulubionych. Ich praca jest, no jakby to ująć, bardzo płynna mimo słyszalnego i wyczuwalnego strzału przy każdej aktywacji. Nie jest on jednak tandetny i tani, a delikatnie cichszy, pozbawiony metalicznego pogłosu, który bardzo często można znaleźć w Blue i przez to dawał
mi wybitnie dużo satysfakcji podczas codziennego użytkowania. Oczywiście nadal prywatnie pozostaję fanem linearnych wariantów, ale jeżeli zastanawialiście się nad zakupem GK50 i nie byliście pewni pracy, no to oświadczam jasno, Kailh Box White to przełączniki bardzo przyjemne, oferujące zupełnie inny poziom względem Kailh Blue, czy dajmy na to Cherry Blue. Polecam z czystym sumieniem, z pewnością nie będziecie zawiedzeni i czy to w kontekście pisania, czy właśnie rozgrywki, Kailh White się sprawdzą, szczególnie patrząc na równomierność pracy i lekko niższy punkt aktywacji. Dodatkowo osadzono je bardzo solidnie w metalowej płytce, więc jakiekolwiek chybotanie jest dosyć marginalne. Stabilizacja klawiatury bez zarzutu, z dodatkowych rzeczy, które tutaj definitywnie wypada nadmienić, mamy pełny anti-ghosting, no i gaming mode, który domyślnie blokuje przycisk Windows przed przypadkowym kliknięciem. Generalnie mamy tutaj też obecny dostęp do kilku skrótów, począwszy od multimediów, a skończywszy na manewrowaniu podświetleniem. Trochę więcej opcji macie natomiast w aplikacji Dragon Center, która instaluje nam jednocześnie dodatkową wtyczkę i ta rzeczywiście przynajmniej na mój komputer wdzierała się dosyć ślamazarnie. Uważam natomiast, że w obrębie software'u można było upchnąć znacznie więcej możliwości. Zabawa podświetleniem, jego synergią z grami czy prosty edytor makry to za mało, szczególnie, że szata graficzna i czytelność w moim odczuciu też pozostaje daleka od ideału. Jest to doprawdy podstawowe narzędzie do podstawowej konfiguracji, ale predefiniowanych opcji próżno szukać, no i możliwości powinny być tutaj definitywnie podniesione w przyszłości. Wracając jednak do samej klawiatury, skoro już zaczepiłem o podświetlenie, także mogło być odrobinę płynniejsze, bo momentami mam wrażenie, że zauważam skokowość animacji. Nie zmienia to jednak faktu, że kolorystyka wieczorami robi robotę i współgra poniekąd z wyraźnym szczotkowaniem płytki, uwypuklając refleksy. Jedynie w obrębie symboli na nakładkach całość jest trochę przytłumiona przez wzgląd na ich mleczną barwę. Czy mam jakieś inne uwagi? W zasadzie nie, a na plus powinienem tutaj dorzucić, że MSI pokusiło się o certyfikat IP65, który w teorii gwarantuje wyższą żywotność, nawet jeżeli przytrafią nam się jakieś drobne wpadki. Przechodzimy do podsumowania, no i chyba już zdążyliście zauważyć pewne skrajne odczucia w odbiorze związane z GK50 Elite od MSI. Zdecydowanie doceniam fakt, że pojawiły się tutaj switche inne, switche ciekawe. Kailh White Box to jest naprawdę coś, co mogę z czystym sumieniem rekomendować. Daleko wyprzedzają odczucia związane z użytkowaniem względem przełączników Blue i moim zdaniem jest to największa zaleta tej klawiatury. Po drugiej stronie znajduje się design, który mi nie przypadł do gustu, jest krzykliwy. Wiem, że to kwestia prywatnych preferencji, ale wydaje mi się, że trąci trochę takim tanim gamingiem, co poniekąd koliduje z ogólnym wykonaniem GK50 Elite, bo to jest naprawdę bardzo fajne. Aplikację też można było troszkę przeprojektować, żeby była bardziej intuicyjna, przy okazji posiadała więcej funkcji związanych z kustomizacją urządzenia. Natomiast patrząc z perspektywy zakupu w cenie 399 zł, jeżeli poszukujecie klawiatury i interesują Was urządzenia klikające, wyraziście klikające, to jest to zdecydowanie coś, czym warto się zainteresować właśnie ze względu na aspekt techniczny związany z przełącznikami Kailh White Box. Natomiast generalnie, jeżeli znajdziecie ją jeszcze w jakiejś promocji, no to wówczas pokusiłbym się przy okazji o zmianę nakładek z ABS na PBT i wówczas będzie to naprawdę fajny wybór. Muszę przyznać, że jak mówię, MSI poniekąd mi zaimponowało tym urządzeniem. Jeżeli chodzi o design, nie odpowiada mi specjalnie, natomiast cała reszta jest już jak najbardziej w porządku i w tym kierunku warto podążać, przy okazji również zmieniając trochę kwestii estetycznych. To wszystko ode mnie na dzisiaj. Wy koniecznie dajcie znać, co sądzicie o GK50 od MSI. Czekam na Wasze opinie w komentarzach. Nie zapomnijcie również polubić odcinka, jeżeli Wam się spodobał, no i subskrybować naszego kanału z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia. Cześć!